sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Iran, Israel ar Amerika itarar dormiyani mare mukabela ókkol ódde, iín adda ar Lebanonor mariyó hámla goredde, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Aijja 7 tarík March 2026, aijjar hóbor óilde, foila sátot Iranor mare Amerika Israele hámla ókkol aijja 7 din foijjonto gorónor zoriya 1332 zon foijjonto Iranor pablik moijje, military zin moijje, iínore nohór. Baade zin hámla ókkol óiye, lidar ókkolor dá maronor baade noiya lidaror dá basónor mare endilla juabdari nodedde dahá za. Eha 183 zon foijjonto gura fuaindor eskulor mare maronor zoriya moijje, zinore Amerikaye no buli hoiyóre elan goredde dahá za. Eha hámla híbar zoriya 5800-or uore foijjonto manúic zohóm óiye, zinore kritikal hálotor mare dabai ocúd dhaktarhánar mare gorér, ar dhaktarhánatu thaime thaime hámla ókkol gorát asé buli hoiyóre hoódde dahá za. Eha híin óilde Iranor mare nuksani óiye de híin. Eha Israelor mare Iranor hámlar zoriya 12 zon foijjonto moijje, ar endilla hás goríyore Maricor 1 taríkka no zon moijje, 20 zonor uore zohóm óiye buli hoó, ziyán niki Baite Shemesh buli hoó asé yíanot. Eha Israelor elannama mutabek kula hale 1600 foijjonto manúic zohóm óiye buli hoiyóre elan goijje. Eha Iranor hámlar zoriya Amerikar torfóttun só zon ekconor mare moijje, 20 zon zohóm óiye buli hoiyóre hoiye. Eha só zon moijje de híin manúic sára ekkada drone ar aircraft ziyáne endilla Kuwaitor Shuaiba buli hoiyóre jaház gát asé de yíanor mare foronor zoriya moijje endilla hoiyóre hoiye. Eha ódode Iranor hámlar zoriya ziyán niki Dubai asé, Dubai mare tin zon moijje, 78 zon zohóm óiye, Kuwaitor mare sair zon moijje, ar 35 zon zohóm óiye, Bahrainor mare ek zon moijje, sair zon zohóm óiye, Omanor mare ek zon moijje, fañs zon zohóm óiye, iín moijje de híinor detail. Baade ódode Israelor hámla Lebanonor mare goijje de éçe 217 zon manúic endilla moijje, baade 800 foijjonto manúic beca beci zohóm óiye, 3 lak foijjonto manúic gór sára bari sára ói giyé goi, ziín beca diya rastar mare gunzar, ar kessú Siriyar híkka, Turkir híkka farar goi de, yíanor yó report mutabek dahá giyé. Ehar report iín añí nize baze aní dedde no, iínore ziba Al Jazeera, baade CNN, tará lekédde iínore kessú kaunocce loiyóre onorar muntu házir gorír, tará din lekér, zedún lekér híin zodi hoó foribó de gile din bór ódode tará zendilla hoót asé, endilla hoó foribó. Eha ódode hámlar zoriya Iranor mare 1332 zon moijje hoódde héçe security force nái. Ar din Israelor moijje héçe yó security force nái, public moijje hoódde, military moijje hoódde, iínor detail no de. Baade Amerikar Donald Trumpor torfóttun midiyar muntu goto hailla aiyóre hoódde, Iranor ziín niki hókumot asé, itará honó corot sára aiyóre militaryr átot, Iranor ziín niki military asé, itará Amerikar militaryr átot mare átiyar gosái dogái, ar hom az hom tuáñrar nuksanittún basibólla eén hoiyóre Donald Trump or torfóttun hoór, ar Israile hoódde aijja raitta dinor mare 400 foijjonto target Iranor mare uottún filin loiyóre hámla goijjé, éçe bútore ballistic missile launch goré dé zaga asé dé iínoré edda, ar ziín drone ókkol zoma gorí aijjé dé endilla bútore zaga, bútorgua zaga ókkol asé, gudam ókkol asé dé, iínor mare 400 tán foijjonto location or mare añárar torfóttun hámla goijjé, eén hoi Israile elan goijjé. Ehá, ziín niki Amerika asé, ítara Iranor uoror filingor airspace ziín asé, iínoré furafur control goríyoré farer, ar zibá niki Amerikar press secretary Karoline Leavitt hoóde ibár torfóttun hoódde Amerikaye endilla Amerikar ziín moksód asé, iínoré fura goríbolla buliyóre bos bana só háfta baki asé dé endilla hoiyóre yó hoór. Ar zibá niki Norwegian Refugee Council asé, ítara hoódde 3 lak foijjonto Lebanonor mare manúic gór sára bari sára ói giyé goi, ziínoré hána finar modotolla beca beci zorurot, ziínoré duniyattún fura gorónnan hámoká foroz boni giyé goi, eén hoiyóre yó hoór. Ar Hizbullar torfóttuno Israilor diyán foijjonto zagar mare, airportot bade jaház ghañçor mare hámla ókkol goijjé buli hoi elan gorédde, yiánoré yó dahá za. Ehá Amerikaye uottún hámla gorí kamiyab ónor baade meçittún hámla goríbar entezam ókkol goríbolla hoiyé buli hoi Amerikar kessú military ókkole hoódde yiánoré Iranor foreign minister baade zibá niki Supreme National Security Councilor secretary Ali Larijani zibá niki asé, ítarar torfóttun hoódde Amerikaye meçittún aiyé dé híanor mare añára no dhorai, añára iínoré entezar gorí tákir, ar hítararé estekbal goríyum, añárar átiyaror guli gula loiyóre estekbal goríyum, tará ziín niki zulumkur ókkol asé, ítararé añárar bodola hámoká loiyóre zaiyum, añára furafur toiyari sáte tarálla entezar goríyum, ar ziín niki jahannomi ókkol asé, kafer, ítararé jahannamor doroza kúliyóre diyum, eén hoiyóre yó hoór. Ehá Amerikaye hoódde ziín jahannomi ókkol, jahannamor ham kormocari ókkol asé dé ítara endilla beca beci Amerikan ókkol mari félaiye dé yiánolla buliyóre goliyóre taráre sobok cíkaiyum, endilla hoi Amerikar torfóttun elan gorédde yiánot Israilor ziín niki military asé, ítara yó zaibo hoódde yiánot Iranor torfóttun juab der. Ehá Amerikaye nize baze no zaileyó endilla bútorgua ziín Iranor mare átiyar doijjé dé party ókkol asé, ítararé átiyar di, thiañ di, political support di, endilla Iranor uore hámla goráibolla kucíc gorédde, iínor mare Iranor torfóttuno goto hailla beca beci endilla hámla ókkol gorí beca diya border hañsat zaga ókkol borbad de félaiye. Ehá zettót mare Lebanonor uore Israile mouka fai urussul hámla ókkol gorér ar 50,000 foijjonto fous ókkol golai dibolla toiyari gorédde, híinoré toiyari goríbar agottú rasta banaibólla ziín niki Israilor Air Force asé, ítara filin loiyóre mari mari sák gorí bicái feledde, yiánoré rukíbolla buliyóre Lebanonor hókumotor torfóttun Fransore dorhás gorónor zoriya endilla Fransor zibá niki President Emmanuel Macron hoóde ibár torfóttun Twitteror mare lekédde, aññí Fransor armilla buliyóre endilla modot ókkol foóñsaiyum ar Israilor torfóttun endilla Lebanonor mare larái no barón sa, eén hoiyóre hoiyé. Aró híbar torfóttun hoódde ziín niki military foóñsa de, military áñça de endilla garí ókkol baade beca beci operational ham ókkolor mare zoruri óde logistic support ziín niki asé, iín Lebanonor armilla buliyóre foóñsaiyum. Ar añára mon gorí zide hókumotor torfóttun furafuri support Lebanonor hókumotolla asé. Aró hítarar torfóttun hoódde beca beci thon zedún dabai ocúd zorurot ókkol asé, modot ókkol asé, iín ehón rastar mare Lebanonor mare foóñsibar hálot boinné, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, hár ekká dacís mabala iínor mare Laráittun basaiyóre hefazot goronnán beca beci zoruri. Kiyólla Lebanon hoóde yián Fransor beci dháke, beci bazáiya, yiánolla buliyóre beci adoijja dec, yiánolla buliyóre larái yián hótom ówa foribó, kiyólla ar mottó larái mare goli zargói. Yiánolla buliyóre Lebanonor zedún niki pablik ókkol, Lebanis ókkol asé, itarattún cánti edde hefazotor saáte tágonnán furafur hók asé, zendilla oinno Arob decor mare pablik ókkolottún asé endilla. Yiánolla buliyóre añára ítarare modot goríyóre zaiyum, ar Israile Lebanonor mare hámla nogoró, en hoiyóre yó elan gorér. Ehá, ziyán niki Israil asé, Israilor torfóttun dinor mare urusul military air force zin asé, ítara hámla ókkol goríyóre rasta goijjé. Ammotto raitta zin Israilor commando ókkol asé, hítara gólibolla toiyari ókkol gorédde inore Hizbullar torfóttun hóbor faiyóre endilla Israilor sairgán foijjonto helikoptar loiyóre Lebanonor mare endilla Siriyar héçakottún Golan Heights hoóde yiánottún fous ókkol loiyóre góledde héçe. Ziín niki Hizbullah asé, itarar torfóttun hóbor faiyóre zobordost hámla ókkol goijjé buli hoi Hizbullar torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ehá, Israilor torfóttun hás goríyóre ziín niki zaga Nabashit buli hoiyóre asé, yiánottún raitta 11:30 bazi endilla ziín Israili fous ókkol asé, itara beca beci fous ókkol sair helikoptar foijjonto, ek helikoptar mare 20-60 zonor dóre asé, iínoré lamai dibolla kucíc goijjé dé héçe añárar torfóttun endilla beca beci mukabela ókkol goríyóre tará lami no fare, wafes les fúñdor di dáiye goi, en hoiyóre Israilor ziín niki armi ókkol asé, itarar mutalek Lebanonor ziín niki Hizbullah asé, itarar torfóttun leikké dé yiánoré yó zana giyé. Ar hítara hás gorí Yufafa Al Khuriyaba baade Marabon ziyán niki zaga ókkol asé, iínor mare ehón drone operation ókkol beca beci soler. Israilor ziín commando ókkol asé, itara héçe góler, baade uitará uttú táiyore ambush loi táikke endilla mukabela ókkol ehón beci dhoóñr ói giyé goi, ar beca beci dec ókkolor mare soledde yiánoré yó endilla ziín niki hóbor ókkol asé, iínor mare lekédde yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla goto hailla cúde Israile 40 foijjonto hámla zaga ókkolor ziín tará sai saire target goijjé, iínor mare maijjé, ziínor zoriya beca beci pablik ar armi ókkolor ziín niki zaga ókkol, daktarhána ókkol, bilding ókkol hámla gorí meçir mare milai felaiyé hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ehá, ziín Iranor torfóttun hás goríyóre cluster bomb ókkol maijjé dé, iínor zoriya Israilor Haifat, baade West Bankot, baade ziín niki Jerusalem asé eçé, baade endilla aró beca beci military base ókkol kula hale goto hailla Israilor 137 cán zagar mare Iranor misail ókkol foijjé, ar 23 nomboror ziín niki misailor jhatka asé Iranor torfóttun, ibare maijjé buli hoi elan goijjé. Ek jhatkar mare, yáni ki ek nomboror mare ítara 300 400 endilla goríyore bom ókkol mare, ziínor mare 300 400 or mare uggúa mare edda 20-80 óde endilla misail ókkol, hypersonic misail ókkol hás goríyore maijjé buli hoiyore yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá, Amerikar ziín niki Central Command asé dé, itarar torfóttun elan goijjé dé, añára Amerikaye fous ókkol ziín asé, itara beggíllattún endilla 3000 foijjonto zaga ókkolor mare Iranor hámla ókkol goijjé, ar 37 cán foijjonto ziín fanir jaáñs, laráir jaáñs asé, iínor uore hámla gorí borbad diyé buli hoiyore hoiyé. Ar híanolla buliyore ziín niki Amerikar torfóttun hás goríyore saman ókkol no kular hoódde yián noiya hotá. Ar añárar bol cokti ziín asé, iínoré aró Iranor hélaf aró fous ókkol dhabol goríyore estemal goijjúm buli hoi, zibá niki Amerikar Defense Secretary Pete Hegseth hoóde itar torfóttun hoiyé, aró hoóde Irane añárattún mar fúrai giyé hoóde híyan ítara golot báippe, Iranoré maribólla zedún niki saman lage edún furafuri toiyari goijjé asé buli hoiyóre yó hoiyé. Baade ar héndilla di mal nokular híin oinno decót mare, Yukreinot mare, oinno decót lorai solede híinot mare nokular diyanolla banaibólla buli yóre order diyé de, en hoiyóre yó hoóde dahá zar, zibá niki Donald Trump asé, itar torfóttun hoóde, añára Iranor mare zibá lidar basibó, híba añí nize baze basiyum, basonor ma añí yó tákiyum, en hoiyóre yó Donald Trumpor torfóttun hoóde, ére bideci niki hókdar ókkol asé, itará hoóde, Donald Trumpe Iranor lidar basito, Donald Trumpe ki Iranor mare nationality loiyé niki, en hoiyóre yó, endilla sual goríyore aiyér de dahá zar. Híte hoóde ki añí nize baze zaiyóre Iranor lidar uggúa basiyum zibáye American ókkolólla honó hotá hótora no óibo, ar cántir saáte táki faribó, endilla uggúa tuaiyóre basiyum, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoór. Ar Amerikar military ziín niki Iranor drone ókkol baade endilla zedún niki misailor system ókkol asé, iínoré hár gónthar mare hámla ókkol gorí hótom gorér, en hoiyóre yó Donald Trumpor torfóttun hoór. Ar endilla Iranor uore hámla aró bec goríbolla buliyóre Amerikar ziín niki defense company ókkol asé, híinor zimmadar ziín asé itaráre endilla ziyán niki White House asé, yíanor mare dhakiyóre endilla aijja mocora ókkol goijjé, ar hítarare hoódde tuáñrar saman ziín niki asé, ziín niki defense asé, baade air defense systemor ziín niki gula ókkol asé, iínoré bana aró salu goró, osóde añárattú lage de edún tuáñra zodi furafuri gorí di no faro de óile, tuáñra loi ziín niki contract goijjé iín hótom ói zaibou goi, en hoiyóre domki ókkol diyé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar endilla Amerikar ziín niki átiyaror gula ókkol, baade guli gula ókkol, misailor gula ókkol, baade endilla misailor matá ókkol ziín asé, air defense systemor ziín niki gula ókkol asé, iín hótom ói zar goi, ziín accíl de iín aró double goríyore bóri dibolla endilla hoódde, en hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Kintu héndilla Amerikar torfóttun ek dinor mare Iranor uore hámla goillé 1 billion thiañ dóre hosto aijja, yáni 7 din óiye en goillé 7 billion ór. Ehá Israelottú yó bout budget ókkol fúrai zar goi. Endilla zodi deri táke de óite gile Donald Trumpe ziín niki parliament asé, itarattún hári zai fare, endilla yó hoór. Ar Iranor torfóttun deri foijjonto lorailla buliyóre furafuri toiyari gorí raikké buli hoi, héndilla elan gorédde yíanor yó zana zar. Kintu ziín niki kafer ókkol asé, itara musolmanoré maille honó hosúri nái. Musolmane honó ekkán nizororé maijjé de híyanor juab dile edde musolman hóraf ói zagói de yíano dahá za. Duniya yíanor mare ehón mukamuki saá de óite gile gomoré gom hoi no fare, hóraforé hóraf hoi no fare, zendilla soler héndilla solok, hóbare siyáiye en hoiyóre nizam mari táka foré de yíanor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.